háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. ကျောက်တော်ရယ်၊ မြောက်ဦးရယ်၊ ပလက်ဝရယ်၊ ဟောပတ်သွားတာ။ ပတ်ပြေးနေတယ်။ ပတ်ပြေးနေတယ်။ ဘယ်နေရာမှာ သူအတိအကျနေတယ်ဆိုတော့ သူမပြောရဲဘူး။ ပုန်းလျှိုးကွယ်လျှိုးသွားတာ။ ဒါပေမဲ့ သူရောက်တဲ့နေရာကို အောက်ကဒေသခံတွေက သတင်းပို့တယ်။ ထွန်းမြတ်နိုင်ရောက်လာပြီ။ အဲဒါက သွားသွားပြီး ဗုံးကြဲတာ။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 25 tarík, 5 mac, 2021 só. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor ar kessú Arkanor hálotor hóbor loiyóre onorár muúntun háziri. Onorá bídiyor muúntun ekkán bídiyo deikkó de óite fare, añár murubbi ókkol, kessú kessú murubbi ókkole manúic ibáre sinó de óibo. Uggúa Arkanor, óde de óibo uggúa Bormar, Arkanor uggúa parliamentor zimmadari goré de endilla uggúa manúic. Ítar torfóttu iyóntu kessú din age kessú hotá hoiyé. Kúime Naing zennó asé Arkanor mazé AA Mog bagi asé de, etará zimmadar. Íte ókule farai giyói, transfer ói giyói, héen hoitó sára. Baade yó ar kessú hóbor hoiyúm onoráre Bangladecór muhájir kemor babute. Ar Arkanor mazé añára Ruáingga ókkol asé de iínoré Mog bagi ókkole azazi báfe kurban goittó der, en hoiyóre añára Ruáingga ókkole gobá dedde, endilla kessú hóbor milaiyóre onoráre hoiyúm. Acá gorí de fura Ruáingga zati fúniba. Añí foila cúrur mazé eçé uggúa Bormar hotá fúnaiyé de muúntun, ítar hotá loiyóre aziyar hóbororé cúru goijjúm. Age añí no hoite hítar hotágan fúnai felaiyum. Íte ki hoitó saádde, hon thoónor mazé honnán mariyóre Kúime Naingoré háñzai felaiyé fán, mori giyói fán lager hoódde, ítarar torfóttu kiyas gorédde yían age onorá fúnisó, baade añár hotáre cúru goijjúm, age onorá yían fúni feló. ဒီနေ့ မေလ 6 ရက်နေ့ ဗုဒ္ဓဟူးနေ့၊ ကျောက်တော်ဗုံးကြဲပေါ့နော်။ ကျောက်တော်ဗုံးကြဲဆို ထွန်းမြတ်နိုင်က ကျောက်တော်ရယ်၊ မြောက်ဦးရယ်၊ ပလက်ဝရယ်၊ ဟောပတ်သွားတာ။ ပတ်ပြေးနေတယ်။ ပတ်ပြေးနေတယ်။ ဘယ်နေရာမှာ သူအတိအကျနေတယ်ဆိုတော့ သူမပြောရဲဘူး။ ပုန်းလျှိုးကွယ်လျှိုးသွားတာ။ ဒါပေမဲ့ သူရောက်တဲ့နေရာကို အောက်ကဒေသခံတွေက သတင်းပို့တယ်။ ထွန်းမြတ်နိုင်ရောက်လာပြီ။ အဲဒါက သွားသွားပြီး ဗုံးကြဲတာ။ ဗုံးကြဲရတယ် တစ်စီးနှစ်စီးမဟုတ်၊ အဝါကြဲတာ။ အဝါကြဲတော့ အဲ ထွန်းမြတ်နိုင်ကို လက်ခံပြီးတဲ့မြို့ကတော့ ပြာပြာမှောက်သွားတယ်။ ဗုံးကအဝါကြဲနေတာ။ သူကပြောပါတယ်၊ ဟိုမှာ Diplomat ဆိုတဲ့ ဂျာနယ်နဲ့တွေ့တုန်းက သူကဘာပြောလဲဆိုတော့ ဗုံးကြဲနေရင်းနဲ့ ဆွေးနွေးလို့မရဘူးတဲ့။ တနည်းအားဖြင့် ဗုံးမကြဲရင် ဆွေးနွေးမယ်ဆိုတဲ့သဘောရှိတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့က ဘာလို့ဆွေးနွေးနေပါလဲနော်။ ဗုံးလာကြဲနော်။ အဲ့တော့ ဟိုဟာ သူကျောက်တော်ရောက်ရင် ကျောက်တော်မှာ မဟာမြတ်မုနိမှာ သူတို့ဖွက်ထားတဲ့ ခေါင်းလောင်းတစ်လုံးရှိတယ်။ ရှေးဟောင်းခေါင်းလောင်း၊ ယတြာခေါင်းလောင်းနဲ့။ ဒီခေါင်းလောင်းထိုးလိုက်ရင်တဲ့ မြန်မာမင်းတွေတဲ့ ဘာဖြစ်သွားမယ် ညာဖြစ်သွားမယ်။ ထိုးစမ်းပါ။ နေ့တိုင်းထိုး၊ ဒုံဒုံဒုံဒုံနဲ့ နေ့တိုင်းထိုး။ ထူးမှာလေ။ ဒါတွေက ကျွန်တော်အယုံကြည်မရှိဘူးနော်။ ငပိန်းနဲ့ပဲယုံပါပေါ့နော်။ အဲ့တော့ သူကပြေးနေရတယ်။ ပေါ်ပေါ်ထင်ထင်မနေရဲဘူး။ ဘယ်ရွာမှာ ဘယ်လိုနေတယ်၊ ဘယ်လိုထိုင်တယ်၊ ဟိုတယ်။ သူ့ရဲ့ ကွပ်ကဲရေးဌာနချုပ်ကတော့ စတားလင့်နေပါလေ ဆင်ပြီးပြောတယ်။ ဒါ စတားလင့်ဘဏ်ဆိုတာဗျာ ဟုတ်တယ်မလား၊ လူတစ်ယောက်ထမ်းလို့ရတယ်လေနော်။ ဟိုရွှေ့ဒီရွှေ့ ရွှေ့လို့ရတာပဲ။ ရွှေ့လို့ရအောင် အီလွန်မတ်စ်က လုပ်ပေးတာ။ ကျွန်တော်ပြောချင်တာ ဟိုမှာ မင်းကိုနိုင်တို့၊ မန်းဝင်းခိုင်သန်းတို့၊ ပဲခူးတိုင်းထဲက မြို့တစ်မြို့ ရွာတစ်ရွာ နည်းနည်း တိုက်အိမ်တွေဘာတွေ ဆောက်ထားတယ်။ ကျွန်တော်သိပါတယ် ဘယ်ရွာဆိုတာ။ အဲ့ဒီကို လမ်းလျှောက်ပြတယ် ဘာညာ လွန်ခဲ့တဲ့ 2 လလောက်ကပေါ့။ ခင်ဗျား ထွန်းမြတ်နိုင်တောင်မှ ဟိုမှာ ပြေးနေရတာ။ ဒီကောင်တွေက ပေါ်တင်မဲ့ ဘာညာနဲ့ အမေ လမ်းလျှောက်ပြတယ် ဘာညာလုပ်တယ်။ ထွန်းမြတ်နိုင်တောင် ပြေးနေရတာ။ ဒီကောင်ရှိတယ်ဆိုတာနဲ့ ဟိုတက်က ဗုံးကြဲပြီးသားပဲ။ ဒီလို ဒီလို ဒီလိုကြဲတာနော်။ မင်းကိုနိုင်တို့ လမ်းလျှောက်တာ ဘာ မန်းဝင်းခိုင်သန်း လမ်းလျှောက် လွင်ကိုလတ်တို့ လမ်းလျှောက်ပြတယ် ဘာညာနဲ့ ဗျာ ထွန်းမြတ်နိုင်တောင် ပြေးနေရတာ သူ့နေရာကို မပြောရဲဘူး။ ပြောတာနဲ့ တန်းကြဲတာနော်။ ဦးထွန်းမြတ်နိုင် ကျောက်တော်ကနေ ပလက်ဝပြေးသွားတယ်။ ပလက်ဝမှာရှိတယ်။ ပလက်ဝ မကြာခင် ကြဲတော့မယ်။ Zí zí murubbi ókkol onorá fúni faijjó, zí murubbi ókkol báinde buzó, onoráre honó buzái diya no forer, aññí zetará no buzó onoráre barí gorí hotáganoré buzáiyeri aññí hotáre cúru gorí felaiyum. Íte hoitó saádde Thon Myat Naing okule fará giyé goi, mani transfer giyé goi, e macór, mani Me macór 6 tarikór mazé íte Thon Myat Naing hoóde híte Cókto toónor mazé aiccé dé hítara, hítara fúinne dé Cókto toónor zennán tará dhoóñr kúnguri kiyáng asé, hólom bazaibolla aiccé dé. Yáni taráttu dórmo goríbolla, Allattú magibólla, Arkan azad óibolla héndilla, Allattú magibólla hoiyóre hólom bazaibolla aiccé dé héndilla, hítara sóiyi information foonor zoriya héndilla Mrauk toónor ódde Cókto toónor diniyar dormiyanor mazé bicí cúndor gorí 6 tarik baade lóti, ítar hóbor faiyé lóti, héndilla háwai hámela gorí gorí ze zagar mazé híte lac asé dé fúinne zaga yíanor mazé mari gorí zaga yíanoré fóta gorí diyé. Yían fóta gorí diyé mani Thon Myat Naing hoóde híte transfer giyói, en hoitó sar, yá baade lóti, 6 tarik baade lóti Thon Myat Naingor aijjó honókkada hóbor battir yó tará no fa, ar héndilla tar torfóttu honókkada fósol gorí no aiyé, íta honókkan BDB no lama, yáni te transfer ói giyói. Zodi ke híte abbar hoódde transfer ói no zagói de óileyó, jahannamot no zagói de óileyó, híte edhíkka giyói, hédhíkka yó añáráttu héndilla sóiyi information loiya asé, zaga hínor mazé mari edór mazé taré finish gorí diya zaibou. Héen gorí saádde. Óde tará aró thíura dua, íte uggúa Borma, híte óde Bouddo dórmo goróiya, kintu te Bouddo dórmoré ódde ne teñsara hoi félai riba. Ó báiyain, ó Mog bagi supporter ókkol, decór baár kúltu, decór bútottu zedúne Mog bagiré support gorór, muhábbot goródde asó báiyain, tuáñrar mui foré de ham gorí diyé fán lager. Hás gorí Arkanor bútore Mongdu toónottú cúru gorí bicí sá toónor mazé, mosjid ókkolor mazé bicí dua goijjíl. Allattú direct none maiggé de, ó Allah, Allah, tháñal kene Arkanor Ruáingaré no foitto bazi ókkol. Mosjidor mazé gorí none Thon Myat Naingoré Allah rahámot gorók. Thon Myat Naingoré biyaram gom gorí dók, héen gom dua goijjó de. Ó tuáñra Allaye tuáñrar imanoré héndilla komzur gorí félaiyé, ya kengoró, ya Allattú mago de, Thon Myat Naing zodi mori giyé de óile, abbar tuáñraré Allah hísabe dók héen gorí dua goró. Arkanor bútore zenin Mog bagir dalal ókkol, tabbi ókkol asó, tuáñrar Allah de céc ói giyói, tuáñrar Bhagwan de céc ói giyói. Hálote héen lagér. Añára yó yóntu kessú dinor bútore saidde mac ibár mazé Thon Myat Naingor losor dahá no zar. Honó interview tinterview no der, mazé mazé íte age interview dito, héndilla interview dahá no zar. Kúci lager ekkána gorí. Ebbe no moruk, añár hotá óilde, Thon Myat Naing no moruk, héndilla ei Israelor raza Netanyahu moijjé hoiyére ki agagura no goré niya, Donald Trump moijjé hoiyé ki agagura no goré niya, héndilla uggúa hók mone óile, tobo hín añára tarár ducmon ókkole hoóidde noó ni. Óde tarár dórmottún, héndilla Bormar bútottún uggúa zimmadari falon gorédde parliamentor mazé héndilla uggúa maincé hoiyé dé hotá yá. Eén óile tarár mukóttu neille mani yián agafisé ói zaibói. Tóile ze tará Ruáingga don, Arkanor bútore táko de, ar decór baáre táko de, Thon Myat Naingoré fuñza goró de, héndilla manúic táile tuáñra zoro zoro fuñza gorí lobólo, tar din hañsá aiccé de dahá zar. Ek fom mazé no more de óileyó, tará héndilla sóiyi information loiyóre, mariyóre fana gorí dibou, hámaká tará edór mazé dóngco gorí dibou, héen gorédde. Híte Arkanor mazé hókumot goitté uggúa hosán héen gorédde. Tuáñralla te Bhagwan diri, mogor Bormar dicór tala te kessú no. Ruáinggaye muthé ekkána gorí gobdari gorí dua hín fuñza goróiya muthé. Bangladecór kemot saliye héndilla, Arkanot saliye héndilla, ar decór baár kúla oinno oinno decór mazé saliye héndilla muthé manúic fuzari, gobdar fuzari, focáwala fuzari. Halot keén lager Arkanor? Aijjó marat asé, íte hoitó saidde 6 tarikór lóti marer. 6 tarikór lóti aññí yó becar hom onoráre hoóir. Cokto, Copru, Mamra, Mrauk mazé iín otometik, Aikkafor mazé otometik marat asé. Aró bout maribó. Aró héndilla Mogor midiya ókkol saliyó, tará yó hoór marer bóli. Tará Poktu townor mazé, ítara hoódde, Poktu townor mazé yó héndilla militari hawai hamla gorónor zoriya héndilla tin zon manúic gériye, aró dui zon manúic mori giyé hoóde, nabalikka fuain hoóde, 10-12 bosóijja fuain ókkol hoóde, héndilla militari hamlar zoriya manúic mori giyé. Hénkoi Mog bagir torfóttu hoóde dekír. Militarir torfóttu hoóde dhairek ítara añára harhána ma maridde. Ze harhána ma tará hátiyar ókkol zomar, manúic ókkol training gorér, endilla zagat maridde añára. Añára am pablikor zagat no marir, héne hoór. Te ya, itar hotá moton dahá de, dhairek itará Kungiri kiyang odde fúrai deba lage. Ói, Cokto townor mazé hédin namajjé de, iín dhairek Kungiri kiyang noni. Kungiri kiyang furi zaró de, híin dekí bidiyó mazé. Dóngco gorí félaibo. Mogoré fuñza no goijjó ar. Arkanor mazé Moge pawar diyóre ze Ruáingga ókkolore zulúm goródde asó Ruáingga ókkol, tuáñra basi no faribá, úñciyar ói zogói. Tuáñra sóotta de mafzur sai, asté asté ekul fara zogói. Tuáñra de no ziyán sole yíanot uçóiya to, ziyán sole yíanot ma uçí zogói. Mog bagir giyán no solibó. Bot asté asté eskulor muúntun, mosótor muúntun, tuáñra sóuda de zagar muúntu, Mog bagir bot aidé de, Mog bagir tuáñra nangor fuçí di dibo, híin asté asté lama félo. Hálot zuin nái, hálot bezit ói giyé goi. Óde, óde tuáñra ó Borma fúñsar gorá foribó. Tuáñra toóne larái gorí dec no loibá. Toi ó Bormar teng liki liki, teng fúñsi fúñsi zindigi gorí faribá. Buzí faijjó né báiyain? Toi só, arekká de hotá asé de, añárar hotá ma boso no. Kurbainna goru zogoraibar cómot, mane goru hodin zogoraibar agottún ker há, héndilla uggwá hotá no hoiya. Ya Mog bagi ókkol de tará daibar mouka endilla ói giyé goi, dhairek tará hoborot ettén, faror ettén óde héndilla ói giyé goi. Hás thaimot tori giyé Mog bagi. Toó ki gorér? Ruáingga ókkol ziín asé, iínoré zedin, zetodin faé, hétodin óile zulúm gorí luwa forotto kiyá? Ruáingga de tarár átot. Inde Ruáingga di gorá befar hénkoi. Yala giyó de, iyóntu dui ek dinor mazé añí hóbor óilam de hondilla. E Mog bagi ókkole Ruáinggare kurban goittó no der, kurban gorá foillé yó, óde óde Moge goru dibo, iín loi kurban gorá foribó. Moge, Mogottú kini luwa foribó, endilla eriya. Ya aziyar hóbor saidde, giyó de haliyar hóbor saidde, Ruáingga hodine goba der. Añáráre hóde Mog bagi, Arkan Armi ókkole hóde añáráre beci muhábbot gorér. Añáráre hóde tará goru der kurban goríbolla. Híin hon tará? Moloi maraha manúic, kurta finda. Kurta finda maincé hoódde, añáráre hóde goru dedde, Arkan Armir torfottún, firi babe hóde añáráre fottí uggwá zatoré hóde cúndor gorí rakér, há. Añárar asé hotá yiánoré eddur hóraf bafe noloi. Kiyá? Yar age age añára héndilla tarár biruddé hóraf bafe hoilam, Arkanor bútore zeénnin moloi ulama ókkol asé tarár biruddé kiyá? Tuáñra endilla Islam dórmo loi baade tuáñra héndilla gorí ki hotá hoiyán koi? Tará añáráre juab dil de, añára tarár hátiyaror tole. Añára Mog bagir hátiyaror tole, tarár zendilla hoó añárattún héndilla bafe soli zafor, gorí zafor. Hétolla añára héndilla gorí hotá hoi de, héndilla gorí hoiyé hísabe añára yián directly tarár hosúri di no farir. Kintu zeénnin kurban goríbolla goru ókkol der buli hoór, yián social media ma tará ampang hoileyó, añára bútorgua zeddúr zanir, eddúr onoráre zahiri zana didde, Mog bagiye goru firi dedde no, háibola dedde no, ze goru 20 lak tiañ besa zaibo de, endilla goru 45 lak, 50 lak tiañ di kini loi zogora forer. Ze goru 10 lak tiañ kini faitto de, endilla gorure 25 lak tiañ kini loiyóre zogora foribo. Age zendilla hénde zattú mone hoótte kurban goríbattú goru loi, endilla yó berkul gorí no faribo. Iín óilde Arkanor hálot. Iín lacén hone loiyé de, ze farar úkkota, ze farar ókcorimu te loiyé de. Farar ókcorimu ókkole héndilla gorur dhak ókkol loi Mog bagittú goru aní pablikore beser. Iín zulum hontará gorér? Báfi sógoi. Aijja muçe aññí ezzone hoilé muçe úkkore zulum gorér de héen hoilé one tuáñra biccác no goríba. Hotá beggúnore báfi saiyóre tuáñrattú biccác lowa foribó. Mog bagittún héndilla farar ókcorimuye Mog bagire oçál dibo. Añár farar mazé etuwá goru lager, etuwá goru zogora óibo bóle héen hoi tulí diyé, Mog bagiye goru aní diyé, zar goru taré diyé, za añár górot goru tóggo mone hoilé hín zogora no faribi. Hín kurban gorí nofaribí. Hín tuáñra Sarang, utará Sarangot asé dé uwá, Mog bagir Sarangot, hín Mog bagillá raká foribó. Mog bagiye héndilla oinno oinno thoónottú Mogor failla goru ókkol aní aní dibó, iínoré zogorá gorí cúndor gorí tuáñra kurban gorí háiba. Tará honó kurban goittó nohór. Zogoré tuáñra tuáñra bosóror din, tuáñra fúair din, tuáñra zogorá gorí háiba de din híbar mazé kúci goró. Ó báiyain, Arkanor mazé zulúm gorédde Moge noó. Añára tháar faiyí, añáráre 1942 baade lóti zedún Bormar hókumot loiyóre Mog loi zulúm goijjé, iín tará goijjé dé noó, añára Ruáingga zeén zulúm hár dhahañt ókkol asé, e tará goijjé dé Mog bagir dalal ókkolé. Aziya hé nosól Arkanottún Bangladecór hékule faraiyé dehór. Bangladecór hékule hom zulúm gorér né. Yóntu kessú dinor mazé zedún zulúm e Ruáingar uore añára lidar marhá januar ókkolé goijjé. Hoçé giyói ela? Hó lidar zonóke dehá nozar. Eto dhoilla mosola ókkol ódde tuáñra hoçé giyógoi? Abu Ammarore dóribolla giya gorór. Baade Ruáingaré dhahañt óre zulúm gorábor, kidnap gorábor, manúic zogorá diyabor, guli gorábor, tuáñra hoçé giyógoi? Añára tó tuáñra tháar asé, tuáñra hañzi zaile óiyo, duniyattú meçi kuri góli zaile óiyo, añára tuáñrare nofoóraiyum. Ó lidar ókkol, añára tuáñrare nofoóraiyum. Tuáñra Fortified Rights ore zendilla hátta organization e, Ruáingar organization e tuáñra añárar Abu Ammarolla ARSA r hálaf tuáñra abas tulá baiyó, añára tuáñrare nofoóraiyum. Mogor tuáñra kessú gorí nofaribá. Tuáñra Fortified Rights ore keén dhaijjó de, hítara uggúa ICC r member hísabe ham gorér, duniyar uggúa forisoy hísabe ham gorér, héen dhaijjó bálla. Iín hórati. Fortified Rights ódde iín kessú noó, ítara yó de hórati. Tuáñra zendilla hórati, NGO zendilla hórati, tuáñra hítara yó de héndilla hórati. Hétara de kessú gorí nofaribá, hó sai. ICC r áta endilla arrest warrant niyalaité hoó sai Abu Ammarolla. Ar híyan nofaillé yó, ebe niyalailé dóro, niyalailé yó, Abu Ammarore hénde ICC r mazé gosá dibo néki, tuáñrare duniyar ar modé faiye néki, duniya héndilla bekuf ói giyé de. Keén tháar de tuáñra? Koumoré sár hár leçer feçer goríbolla soódde. Hás gorí Bangladecór kemor mazé zeéndilla añár Ruáingga zati asó, onoráttu buzá foribó de ela. Añárattún ki goillé dec loi faijjum de, yá ekka dabe báfa foribó de. Ar kessú noó. Beci elómdar báiyain ókkol Bangladecór kemottún oinno oinno decór mazé settle ói zaibólla, zaibólla surot goródde añára dekír. Kintu yián tuáñrar kamiyabi noó. Tuáñrar kamiyabi nizor decór mazé zaiyóre hókumot gorá. Nizor decóre añárar hók lefélai de hók yíanoré adai gorá, yián óilde kamiyabi. Arkanor zobinor mazé añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army asé, házar házar báiyain fare fare din haçadde. Fottí ek din hotá hoóir Arkanor bútore. Alhamdulillah, tará hefazot asé, Allah taráre hefazot raikké. Kintu taráttu dorhar ki de híyan, añárar am pablik zeéndilla Bangladecór kemottu cúru gorí duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asé, onorá fottí ekzonottún kiyal gorá foribó. Taráttu zorurot ki lager? Manúic lager né, thiañ lager né, hána lager né? Yián tuáñrattu hás gorí kemor mazé zetará asé, iínottú kiyal raká foredde. Kiyá héen nohoibá yá? Añára thiañ di faijjum de, thiañ íba loi kinibó hontú yá, añára thiañ toóno ba thiañ toóno hái no fare. Thiañ íba loi kessú kini uçí no há foredde. Alhamdulillah, decór baár kule Saudi Arab, Malaysia, Indonesia, Thailand, America, Europe, zedún dec ókkolor mazé Ruáingga asé, honó kiyór bodnam gorí no faijjum, nacúkuriya gorí no faijjum. Alhamdulillah, fottí ekzone ze zeddúr fare héddúr modot ARSA re gorér añárar zana mutafek. Kintu ziníc híin loi, thiañ híba loi mallúm kinibó de hontún? Onoráttun, Bangladecór muhájir kemottún. Oinno zagattú kini faillé yó, tuáñra ze mallúm dola gorí óri tuáñra Mog bagiré besór, Mal híba, ó Ruáingga focól ókkol, tuáñra thiañ híba dola goríyóre, mal híba dola gorí, mal híba ARSAre beso. Zodi ki tuáñra mal híba ARSAre besa foredde óile, Bangladecór muhajor kemor mazé zennín niki endilla Bangladecór hestani ókkol aiyóre tuáñrar bolloke bolloke tuáñrar racón de de hédin mal ókkol kine, taráre mal no besa foribó. Yián ekkán onoráre information, onoráre ekkán biyasana, ekkán buzáidde, tuáñráre honó yián goró en hoiddé no. Zodi ke zodi tuáñrattún Mog bagire modot no gorí ARSAre modot gorá foredde óile, kemor mazé zennín mal ókkol kinoya asé hín Ruáinggare beso. Bangladecíttare no. Bangladecítte ókkole Ruáinggattú kini loiyóre sáf sáf Mog bagire besedde. Endilla cót cót añára hóbor report ókkol fair. Kintu ki añára taráre mana gorí no faijjum, tará dutiya ziyót monga besi fare, iyót besibó. Mogor onoráttun añár jiníccúa nahái no loiyóre kessú thiañlla besidde háñsa, e jiníccúa honnót zaitté aibói, yián honnót besile añálla faida óibo, yián onorá zetará malfottor ókkol besor, onoráttu fottí ekzonottún matár mazé hotá híanoré raká foribó. Insán zodi ke óiye de óile. Toi kiyólla hotá yián aziya onorár muúntun zahíri hoóir en goilé, añárar ARSAr mazé zedún manúic accíl, intú tin borator ek borat manúic Bangladecór muhajor kemor mazé tákito, dóro cútir mazé aitó, manúic bodoli zaitó, nizor femilit aitó, endilla endilla gorí táito. Yóntu ze kraim ókkol soler Bangladecór muhajor kemor mazé oinno oinno dhahañt dol ókkole ARSAr fuaindóre tuai tuai tará sufot goijjé de híinoré uddá marer. Zettór mazé mara cúru goijjé, yá taráttun hámaká nizor gaa basaibólla zagói foré, tarár zagat taráttun añára yó hoói, onoré murubbi ókkole yó hoó, tuáñra Bangladecór kemot ki? Há? Yala tará zodi ke Arkanor mazé beggúnottú gola goi foijjé héen hoilé, tará manúic bec ói giyé goi, faáror mazé, Arkanor mazé. Zeén manúic bec ói giyé, taráttu héen háiddo tó lager. Toi yala, ze tará Bangladecór kemor mazé ARSA zindabad hoói kiskisor, Abu Ammar feri Abu Ammar hoói kiskisor, tuáñra modot goró yala. Ya tuáñra ende no goijjó mone hoilé, ende goittó sailé de uggúa hotá, añárar Bangladecór muhajor kemor mazé Ruáingga 15 lakor plas Ruáingga asé. Gura fuain baade 15 lak Ruáingga héçe 4.5 lak femili asé. 4.5 lak femili zodi ke ek górottún ek dine ek faba, ek faba soil der héen goilé 4.5 lak faba. Arkanor mazé 40,000 plas ARSAr fuain asé de híinottún ek mac hána foribó. Ek dinor tuáñra diya loi, tuáñra ek dinor diya loi hána hítara ek mac hái faribó. 4.5 lak faba zodi ke ek dinor mazé soil diye héen goilé ek macor mazé ek górottún ek faba, ek faba soil dile uddún ARSA hoó de híinottún soil kini hána foribó. Ruáingga zati ókkol báfi saá foribó. Docor laçí ekor fuñza. 4.5 lak femili hoó de híin hom femili no. 4 lak femili zodi ke ek faba ek cer ek cer soil diye héen goilé 4.5 lak cer, 4 lak cer soil híin hoçé eribó? Toi báiyain, fottí ekzonor daitto, fottí ekzonor hók, añárattún, añára fottí ekzonor, añár edde tuáñr hókolla, añár edde tuáñr daittoré falon gorédde ARSAr báiyain de. Añára taráre ze zettára fari héttárar modot goríbolla kucíc goríyum, taráre sóolibólla kucíc goríyum, Bangladecór kemor mazé dhahañt dol ókkol asé de iínoré dóngco goríbolla kucíc goríyum. Acá gorí de onoráre aziyar bídiyo bíttinó kessú hotáre añí buzái faijjí. Aziyar bídiyo añí eddúrot fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor báibinain, zetará mor bídiyo hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.